Привіт, друзі! В нашому новому форматі ми вирішили поєднати дві цікаві речі: вивчення французької мови та захопливі факти з різних тем. Тепер вивчати французьку буде ще цікавіше, адже ми будемо робити це через пізнавальні історії та цікаві або несподівані факти. Так що в наших відео ви не лише почуєте нові слова і фрази, а й дізнаєте щось нове й цікаве про світ. Напишіть нам, якщо вам подобаються такі формати, які теми ви ще хотіли б почути. Отже, формат наступний. Прослухайте текст французькою, намагайтесь зрозуміти якнайбільше. Потім ми пройдемося по кожному реченню окремо і перекладемо весь текст. Сьогодні поговоримо про величну Київську Русь. Отже, поїхали. Au Kiev était un véritable centre du commerce international? Oui, au 11e siècle. Les marchands de Kiev commerçaient avec Byzance, la Scandinavie et de nombreux autres pays. Et c'est précisément par Kiev que passait la célèbre route des Varègues aux Grecs qui reliait l'Europe du Nord à Byzance. Ainsi, la Rus' de Kiev était l'un des centres commerciaux les plus importants de l'Europe à cette époque. Imaginez que les orfèvres de Kiev créaient des bijoux si raffinés qu'ils étaient appréciés dans les coins les plus reculés de l'Europe. Cela souligne le haut niveau de l'artisanat et de la culture de la russe de Kiev. Et ce n'est pas tout, la ruste de Kiev entretenait des liens diplomatiques actifs avec de nombreuses cours européennes, ce qui en faisait un acteur important de l'Europe médiévale. Il est important de noter que les femmes de la famille princière jouaient un rôle important en politique. Par exemple, Anna Jaroslavna, qui épousa un roi de France, non seulement apprit le français en route vers la France, mais enseigna aussi la lecture et l'écriture au roi et introduisit de nouvelles coutumes à la cour. Il existe des faits confirmés par les historiens et d'autres qui sont considérés comme très probables. Par exemple, que cette Anna qui aurait appris aux Français à utiliser des fourchettes. En réalité, la Russe de Kiev était à cette époque l'un des États les plus développés d'Europe. Elle n'était pas simplement au même niveau que la France ou l'Allemagne, qui faisaient alors partie du Saint-Empire romain germanique incluant les terres allemandes mais les dépassait souvent en matière d'éducation de développement culturel et même de culture du quotidien ainsi la russe de Kiev est un véritable exemple du haut niveau que notre état pouvait atteindre en ces temps lointains Saviez-vous qu'au Moyen Âge, Kiev était un véritable centre du commerce international? Oui, au XIe siècle, les marchands de Kiev commerçaient avec Byzance, la Scandinavie et de nombreux autres pays. Так, у XI столітті київські купці торгували з Візантією, Скандинавією Скандинавію та багатьма іншими країнами. І саме через Київ проходив знаменитий шлях із варягів у греки.

que les orfèvres de Kiev créaient des bijoux si raffinés qu'ils étaient appréciés dans les coins les plus reculés de l'Europe. Imaginez que les joueurs de Kiev créaient des bijoux si les qu'ils se négocieraient dans les coins les plus reculés de l'Europe. Cela souligne le haut niveau de l'artisanat et de la culture de la Russe de Kiev. Et ce n'est pas tout, la Russe de Kiev entretenait des liens diplomatiques actifs avec de nombreuses cours européennes

en politique. Важливо зазначити, що жінки княжої родини відігравали значну роль у політиці. Par exemple, Anna Yaroslavna, qui épousa un roi de France, non seulement a pris le français en route vers la France, наприклад, Анна Ярославна, яка вийшла заміж за французького короля. Elle ne pas seulement appris la langue française en voyage en France, mais enseigna aussi la lecture et l'écriture au roi et introduisit de nouvelles coutumes à la cour. Elle a enseigné au roi l'alphabet, précepçuait de nouvelles coutumes au palais. Il existe des faits confirmés par les historiens et d'autres qui sont considérés comme très probable. Y a facti, a y a y tі, Par exemple, que cette Anna qui aurait appris aux Français à utiliser des fourchettes. Anna la en réalité, la Russe de Kiev était à cette époque l'un des États les plus développés d'Europe. Elle n'était pas simplement au même niveau que la France ou l'Allemagne, qui faisaient alors partie du Saint-Empire romain-germanique, incluant les terres allemandes. Вона не просто була на рівні з Францією чи Німеччиною на той час священною Римською імперією до складу якої входили німецькі землі. А часто й випереджала їх за рівнем освіти, культурного розвитку та навіть побутової культури. Ainsi, la Russe de Kiev est un véritable exemple du haut niveau que notre État pouvait atteindre en ces temps lointains. Тож Київська Русь це справжній приклад того, як високого рівня могла досягти наша держава в ті далекі часи. От і все. Сподіваємось, ви дізналися щось цікаве, що також допомогло вам підняти ваш рівень французької мови. Будь ласка, лайкайте і пишіть коментарі. Ваша думка завжди для нас дуже важлива. До нових зустрічей.